Сагасыр информационный бири күнүскүт артын көрөгөт мен атым Алексей Семенов. Үтөкүнөн маңдай кылгастык бүгүнкү бери сүрүн сонунта. Алмасы бетин саңа состава жүкүскөгө муньяктата. Себет саңа состава алмагы кырылыр, оны юбилийнер салага сүрүн сыйлы олуктур кийин быгытынан үлөлөгө. Саскы калаңым сагалабиттерге жүрбалтан ар миллион солкобой көмө карчы хомулдан тустактарга ыйтыктара. Сагасырын сорок улуустаргер күн жыл туран бербекке оттоон устугурда. Билиңите республикага 200 тоннадан такса от белемнене. Бу булантан 4-нче бир гана. Алмасы бетин саңа состава жүкүскөгө муньяктата. Ол кырдымантан ине себет алмагы кырылыр, онна ювелирне салага сүрүн сыйлы олуктур кийин быгытынан үлөлөгө. Ол курдук сырьону остоонтан сагалаан алмагы кырылыр кийинере арыйга бу салага кадрдер белемнеңе алмаз сүбө муньяга сол талаа вопростор быхарага быатчы кыттыыны ылыктак деген Айса Николаев итнерде. Алмастан регионга баалабай продукция кирер өлүтүн үрдетиге бизнес күскөлөлектегенетте урку курдук манна гузарсва карчысын кутар табыллыбат мантан ине аныгылы көрүлө корсун жону өйөтөккө маннык бизнес көгүлэхэнин олокко киллердак битине түмүк таксыа деген белетете. Мантанга алма себетин саңа составы уларыйда салаячынан Apple Diamonds бары буланитин берседетеле Петр Федоров ананна. Бастыы көрсүйгө алмагы кырылаган боппурууга итиэнне күндү таасырыныгар синтетическе алмастар олокко кирен эрелерин онна кадрдары белемнэхэн тигин ырттылар. Укулинг регион 5 субъектке федеральный канаттан эби харчы тутууга обсе 900 миллион солкобай үлдериге сагасыра килди. Бутунан ияга правительство председателя Дмитрий Медведев баттата республикага обсе 310 миллиондан такса солкобай кирере күтүлдөр. Резервный фонддан көрүлөр качы аспыт сылты мүгүнөн бюджет каналогтан кириге бастын көрдүрүлө регионнарга тырылыбыт. Халантан эмсагалабиттерге 5,6 миллион солковой көрүлөгө. Санатабын 5-6 күнүгөр правительство жагынан саскы халантан эмсагалабиттерге бул аннамы төлөнүүтөргө анал счет арылган күн бүгүн физическе жана юридическе сүрөттөн көмө карчы көмүлбүтө. Анал счетко түспүт карчыттан 9 миллион 100 тынчы солковой кебейлугун кокуй нехилеген чөлүгөр түхөрү үлөтүн ыйтарга аныктара итини таанан 90 миллион солкобай үлө министерстветтендөгү халаңым сагалабит элбе оло жекергеттерге үлөтө сок пенсионердерге өйбүл болууга итиэнне туз көмөгөн адер жоңго адреста көмүнуларга 1 миллиондон такса солкобай ыйтыктара онна кирпичи октагылар материал ылаларга барыта 5 миллион солкобай көрүлөгө. Жогускай коракка газ системин уларытар үлеттетін нәқтік барар. Бұлан бұытынан тұхынчал түз бересті ұннал турба саңырдылықта. Мантан бүйінгі күнгі тұхынчы 100 берестетін саңырдылар. Білігін сүрін үлі кейін корат сайсарор үйонығар барар. Манна жогускай көскай каландырыш филі ұлысалар бұға оқсу уларыттан сағылан ескі вергәддері турбаны уларыттылар. Сағы транснефти газ үлеттері білетелерінен сирі қаған әрге сетімі о. Ороон тахаран 530 миллиметр диаметрда үрдүк баттаганнак турбандан сол буялар. Очотугар гаа таргаты билле күйүрөр булан быытынан үлө балаган ийин бехес күнүгөр түмүктөн яктак. Бу Чайковского хоуйте главстрой асфальты такыяктак. Олиген бехейте бастакындан бу объектка күйүскө түхүнөммүт үлөтүбүт. Онна газ системин уже саңаддан кебистек битти. Онто эти Якова Потапова, Ванна Шевченко, Усара, беге асфальт аджатат түгән митер уже договордах под. Словом, рачо патриотная организация на кытта. Ол организация вот беге үлелән бите апитен кытта кәлен беге аджапыт сол бутын асфальттан ке бегехтәр. Сунтарылын күйгей ден ата көл эрген мұңытан түгінші тонны оты ылар болақтарына әбе ұтын шлюз регуляторынан салайын, икен ар түгінші тонның ылыққа сөбден сунтардар бұланылар. Етіңнің бағарқай бұланына ғуля қамытын месетігер Ольга Захарова көрді. Бу сүрбө миллионнаах үлө федеральный тосколунан быхас кыттан токтоло суук барар. Алталы метрелеак сүрдөнүз бетон тирактер үддүлөрүнөн аны 4 метре үддүктөк арматура ийердилдиби. Бу неделе суббота аллар аттын кутуакпыт бетону. Онтойбут бихе сүз куб бетон кутапыт. Хенчабыйга боорулете болу. Онна бу абыйга основном хенчабый бүтүүдүгө туттар якпыт.
Күйкейдер шлюз регулятор тутутун турорсубуттара ыратта. Уркута өлгө мүнүлөк эбелере күнтен жылтан тутулуктанан сыллата отага янихер. Аддан кетен олоб бакка хас халан утун хаямыт отто кодола бутун нёчтен мет аттан бебетин бебет шүрдө хасчынан бебет ас бедели эден эрен ханы. Улуска үрөң ас арахас танар боллагына эт продукциятын оңоруу согон керете. Бу хайсхага үлө бастыкынан түбө жархантан сагаланна. Саңа модульна эт сыга сөннүнөн таңылган бүттө манна суккага 200 бехен киле эт астыктара. Башты барта иккаңар мөлүеннер бу сыг модульна сыг турар. Манна переработка бытыгар калбагы вакуумная калбагы оңоруктарын сеп копчение барар уанна биле эттери кычы вакуумная салафанга хаяннар оңорун тахаралдар. Оттан элгейге оғыруатахын қарайар, арышны тутуыны сағылатылар, керексебіллағы манна аан бастакы тоңырулы бұд оғыруатахын сыған тәрі яқтыры. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Сақа телевиденияте, Сунтар. Сага сирин сорогул устарыгар күн жыл туран бербекке оттоогун устугурда. Билингите республикага 200 тоннадан таса от белемненне. Бу баланттан 4-нче бир гана. Горной бүлүү нам нюрба уны өймөкөн улустарыгар сөңү түшпекке от юнита мөлтө. Билигин сага сиригар опсе 10-нче звеноннан 36-нче кии оттур 12-нче техника үлөлүйт. Бүгіннер ғаммаға ұлыз бағылғын бастығы сол биячейна кенті Климентов салайшылақ тұғы қайсы өтін үліхеттерін бөлі оған әлектерінің сылжан от бұрды күйінітін үлі қамнас қайда бұқамы үтін білістілер. Амма хайстыва бэлгы хытын опсиэнэ тэнча 636 гектар. Мантын 300 гектарга сэлэхэнэ 600 гэ эчимэн, эми 600 гектарга эбесы хылансыдар. Бусас өрүсүр дүнаға баханалары халан утогуттан сите куран бербэкка хайстывалар ыхыларгар тырдылы тақсывытам. Онтын сылтан бэлгы хому рэмия уанча хонук хойтурчан чилях. Бүдінгі прогнозынан антон осынан 12 центнерге тақар бұл бұл дейін өт. Ражайын әспет. Бұл бұл аны онына тұхынчы 600-710 гектар пар көтіқті бұл. Пар бұдынтын качествуінді көтіқті бұл. Оның бұл аны егілге лақы, например, ражайын әспет өсі олады дейін әрен өт. Білетен әттіққа амма қайыстыва рүкті солығыр тұз сыйлақ программынан үлләрді әпке сыла. Білігін төйді қараққа бұралыларғына сайды көстіпетіған ехін қайыстыва тұпсар солға тұрымыд. Салғы үхі сілін сұйы бая кәңетен семе бұрдығынан ұлуғы қачиерге жұлғар. Табылынағына бүттің республикар дүнан атылан бары скілерінер бағалақ. Протравка оғырауды. Оның ұланатын дета үст-өт сылынан сарнағы толыру соқылықтық бұд. Онтын бұқыропқа бағаналарғыр үйіне ортығы рәбіт боллағына болғырдар кеннері бұйыл мөлттіғ. Үсіз бейінгі әвес ұспып бұд, оның үсіз бейінгі ешмен ұспып бұд. Онтын бұғалқыта дегенін 12 сәтіне кәліқті әтіптін білін. Көрдіғы мөлттіғ Бұйыл ұлы сүрдінен үхі опсы еңі 3-тіңчі ағыс 136 гектар кәтәңіне әр. Құрмығой үхілер бұд 3-тіңчі ағыс 100 гектарды ақпыд. Онтығы бүтін болдығаны әті құрмығой тұғымына көлі етіне едір өттін. Оттан ұлды бұд, бірін тұқпыд қарлы. Сейлі соңырағым бұд, онына сина соңырағым бұд. Оныттың пленкалы бұдың барысын ұлды бұд. Бұқырды қардақтар мәйдәуі дақтырына сүрбе-сүрбе 5 жығылаларға, аммалар қомурға керерге мәлемнер. Тамары Сметанина, Сақа телевидениеті, Амма. Әті сылғыден атақ арта бейгі Владимировқа бөлігер оңыралылар. Бұ ұраты көсті аптара құдығынық скульптар Николай Полицкий. Кенекен көрікі 5 аңды үйді тағаныңғы искусство бен әлетігер кәлесіл жантығын 9 сылғылақ өрі талақтан оңыратуынан әті келдер біде. Айар кейу әті етін салалтыны сәрге олықта құдығыныктар өйен білігін үлесілігін сітенерер. Сылғылары өріс талақаттан оңыралылар бір абиекі бұға қолан әтті үстігінші талақ баранар. Оттығын 9 сылғы күн әргейден төгірікші тұрақтағықтар манна дағатан әттаққа өрібіл күн бұ ұңғыққа көмілігі мағалақтыры Владимировқа серігер отығар күйделлер. Үтік сылғыден аттақ арт әбейгі сылғы отынан керге тектері оны балаған үйін 9 күнігер ағас қалланан нығар жүкізкай көрат күнігер сүрақ тектері. Атта қылттан лайық бұ әрігеділігінің пороватынан бұрыс тұйдық, пороватын әрен оңырабыт, оның тұйдарын ең ұбылы жүнгетен бері әдеқынады бұғылақ, құрданы қаттағына, оның бұ тоға үйеті әрі қымнан босқа барам береді.
Onu ıblıbattan kayan kihik üdür hanını eben kayan bedağını. Emeti hem bedağını min hana bir örtürüğü bağlı. Bugün Jokuskaya Uğukilinge region giyimnin kilibin uğulular. Sağın kilibke barıta 300 sağasırın oluqtağı kıttığınılla Qaz bildi kıttaçı bol osot ustun nacionalli köstüğünle qamta onna sağalı ünkü qamsanıların gördürdüler. Kilibke nansorlu bütüre tılın onna muzikatın bılırın suri bütüra kilibke 9 region kıttığınılar üle qayda boğulan taqsı bütün balağın en 11 günler Vladivostokka ıtılılar Elinge Ekonomikeskaya forumla gördürüktüre. Сахалбыт серен унатын дойдулар байдырын долларын айылгаларын көтөрө көрдүк салар сурукта мында көрдүк гимн хуллар. Быйылгы уратта ден айыр бөлөктөр кетип аттар. Быйыл нурот эми катарын көрдүңөрдү бут жондор эми. Инженер идетин кеңигатар катар үчөккө проф ориентационный кайыскалаак үлөнү кеңетер онна инновационный проекттер олокко килдерер сылтын республика битигер мин инженербин хамсаган осколог олоргор кең далааны ылар. Республика бит бары мондугуттан мустубут инженер идетин багылын баглаак оголору мин инженербин күрөк төрдүстө көрүнтүмөр. Бу манна 300 тон ого мусасновой бормула база терлорондор билин жаракта хайын мөттүгөр жаратандарга Белем онна бу белемдер онна бу камсаган оголорго хагалана деханада. Өктөм лицейин 11 скалахан үрөнөчүтө Уйгулан Федоров оскола оголорго ушуталларга тухалаак болгон ден анал сирдетер терминал проектабыт. Билбет ки оскола төр келен ханна барын билбет терминал төр баран көрөр. Холбура директор хохон билбет аны разделып аттыр я ещё ден. Кине маршрут до директора кабинетин көтөрөм бирер. Холбурасы оголор келендер, расписанияларын көрөктөрүн хап, история школы көрөктөрүн хап. Оголор IT инженери эре кайсы категор болбакка тутууга холонуктарам. 3D моделированиянын бары өттүнөн табыгастах, костёр площадкатын бланын белемнектерем. Маныка идетибет инженердер ыян кердден бирехтерем. Инженер булуктан бары булуктарында бу манда эки оңгос элбек специалисттер кетти көрсөт билсен бебелер кетти алтыган манда ханнары мет инженерне проблемалары бу харсы беренерге берен яктыра. Үч недел устада эдер инженердер үлелектирем. Тимекке бастын бирегі талыктыра. Айталыко Егорова, Жолстан Инакентев, Жакускай. Күнскү сонумы дитинник, көрсө кадери.